e ka bonahala masepala wa Metsimahoolo o kenyeletsang ditoropo tsa Sasolburg, Orangeville le Dennisville o tla boela o buswa ka kopanelo. Sena ke o latela diphetho tsa morao-rao tsa dikgetho tsena tsa bo-masepala. Ho utlwa holwanyane re buisana ka kotloho le moqolotsi wa rona wa ditaba setsing sa IEC sa diphetho se Bloemfontein, Makgala Masiteng. Makgala re a amohela ditabeng tsa Sesotho ebe tsa morao-rao ke dife province ya Free State mabapi le diphetho tsa dikgetho. Khotso mmoho le mmuhi tse ntseng di hlahella tsa morao-rao ke moo re bonang hore masepaleng wa Metsimahoolo jwalo ka o hlalositse ehlile ho bonahala masepala o tla boela hape o buswa ka kopanelo. Fela tse ding hape tseo re di bonang ke moo re bonang mekga e menyane ya dipolotiki haholo ha re shebile masepaleng wane wa Maluti a Phofung re bona mekga e menyane e ntse e sebetsa hantle haholo ha utlwa moo ke bua jwalo ka mokga o tshwanang le mokga wa map 16 masepaleng o atha re betsa mahlomane masepaleng wa Setsoto ke moo re bonang Setsoto Service Delivery Forum le teng e ntse e sebetsa hantle masepaleng wa ha re boela hape re betsa mahlo masepaleng wa Dihlabeng le teng re bona bana ba ikemetseng le bona ba sebetsa hantle haholo ha utlwa masepaleng o fela hape ha re sheba sephetho sena re boela hape re se lekola re a bona hape hore maemo ehlile ho batla ho bonahala hore ha hona motho ya etelletseng pele haholo ha utlwa masepaleng wa Mangaung Metro tla hopola hore ke ona fela masepala wa Metro ka hare ho Freistata le teng ho bonahala ehlile phisano ehlile e le kgolo haholo masepaleng o ke tsona ka bokgutshwanyane tse ntseng di etsahala haholo ha re sheba sephetho ha ntse se tswa jwalo ka ha bana ba commission e kemetseng ya dikgetho ba ntse ba phatlalatsa sephetho re a bona hore mekga ya dipolotiki e batla ntse e sebetsa hantle e nngwe hape ntlha ya bohlokwa ke moo re bonang mokga wa EFF ha re sheba bo masepaleng bo ka re masepaleng wa Mafube Mohokare mmoho le masepaleng wa Nala ke moo re bonang hore e bang sephetho se ntse se tsamaya ka moo se ntse se tsamaya ka teng re ka bona jwalo mokga wa EFF e ka ba ona mokga wa bohanyetsi bo masepaleng bao ba bararo. Eo he mmudi ke moqolotsi wa rona wa ditaba Makgala Masiteng a re hlaba malotsana ka tsa morao-rao setsing sa IEC se Bloemfontein.